don't know how proud I am to be your son. And I'm so happy that you reached your 50th wedding anniversary. I love you and stay healthy for all of us. Take care. Congratulations, Mommy and Daddy, for reaching your 50th wedding anniversary. We are so happy that you reached your 50th anniversary. We love you and stay healthy and more blessings to come. In behalf of Ben and Brian and Jen, I'm already here. happy anniversary, Daddy, Mommy. We love you and God bless many more. Salamat is in pan-aro, in pan-asikaso yu, si kamin amin. Thank you. We love you. Anong sasabihin mo for Lolo Anton na Mami? About what? 50th anniversary. Close the door. Please close the door. Sara mo yung pinto. Sara mo. About 50th wedding anniversary. Pakisara dahil nakikita yung tayo kong mata. Okay, hello Dad, Mom. Happy 50th wedding anniversary. Nako, tatanda na naman ako. 50 means, si Buyang, tatanda ng 50. Si Sally, mag-49 na. Tapos ako, 45. So, anyway, happy. Okay. 50th wedding anniversary. I love you. And, nyapay ibagat nga eh. Basta, tuwa kayo nga, kasyay, mahalay. Walang away-away. Remember, we love you. Oh, ano ginagawa mo dito? Anong may masasabi ka? Happy anniversary! We love you! Mwah! Ano pa? Yun lang? Mwah! Yun lang. Sige na. Daddy, Mami, happy anniversary. Salamat sa Diyos. Sabi yun yan taon. Kaibang sini. Kung untuk ko iba tayo. Amay balipan iba tayo. Amin. Napabalik yun niray ako yun. Nalindan yun niray ako yun. Balipan subkanan na tunay ka. Isa salamat tayo. Ikayo so ay naging tatay sa nanay ko. Proud natin si kayo ang napilibahan sa akin. Manangaro yun si kami sana agitan pinampabalag yun. Yan ang katapo yun. Kumon natawir mi so natawir mi so pinanpabalag yun si kami tan naadig mi kumon yan napasupal din anin so anak niya si kayo. Naruta kayon maong antayo tandati. Salamat yun panahalo yun si kami ang gano walalay pagkapamilyaan miwatan kayo yaman do suporta ng paniiteriya panangaro si kami sa niyan kumon mabayag ni paniba tayo pamilya dan masaya tayo kumon nagamuran tayo kumon amin so labay tayo bilay tayo salamat happy anniversary sabi Hindi na ako magsasalita. Daddy, Mami, happy golden anniversary. Sa inaibagat labat, Mami, Daddy. Salamat sa
Tapi sa salamatan ko so kimpi membro pamilya yo nalapod gapo antad sa suporta yo tulong yan sa anak mi nasa nasawa watan nila nang kayong naantabay pisalamatan ko namin so membro pamilya yo no wala so sabi-sabing siblay na lamang watan kayong tutulong ang taktan maraksa so ganun ko matid saray aray brother-in-law, sister-in-law. So, watantan, mali iba tayo. Manangusan tayo. Misasalamat tayo. Sige namin, ang gaman unta niya. Si kami, atilak ng Raquel. Si kami, so, ang ibilinan nyo, iray, kilak yun kinay Pilipinas wadya kami lanang ano ito tekin nyo bagay labat at least narinig ko maksud may panangaro yung saray anak mi katon daddy mami salamat kundukin ko mo so sa bilay tanin kasi nalaman nyo ya datong tumbok ko mo naulit niya ya anniversary salamat Ding na. Mami, Daddy, happy anniversary. I love you. Sana mayroon pa ulit another 50 years coming para lahat ng mga grandchildren. I love you. Okay. Tita, wake up. Oh, hello. Good morning. Good morning. Yan ba yung sa 50th wedding ng Lola Mami mo tsaka Lola Mas mo? Yep. Okay. Daddy, Mami, happy wedding anniversary. Kumun masaya kayo at sayan ado. Pasensya kila no ayala ba so kaya min i-prepare para si kayo ang tamiya medyo pagyugabay so unyan celebration pero siya kimala para si kayo ya deserve you. So, ang ganun da isa laba yung handaan, kumun masaya kayo, man-enjoy kayo natanta 50th wedding yo. Say nanunutang ko nun ugawa si Daddy, bamo nung to yung masasabay, paniriton to bote, may singa bayals. Awit ng Manila, ta man-apply at Saudi. Katun, ama namin piga-piga, ya bamo nung to mong labat ta pimasa, katun ken. Salamat impan suporta yun si kami future me anta ya balag ya sacrifice you so unad Saudi pero ano ya bagay syempre agdi kayo kaiba pero okay labat kasi wadya si Mami atong salamat pati si Mami pinanunutan ko sa impang karo-karo to siya kasi syempre ano suno katon okay laba mo man pero salamat dahil wadya iran nanang ang gano ang gapoy Daddy ya balbalot sa sakripisyo to para future min sa daagi ang gapoy kintuman priceless katon salamat ya balbalag basta proud na proud kami si kayo na narumi kayo Mark was that katon kin man enjoy kayo sayan kinyo aguyo insan basta man saya tayo mampakasil kayo nanag tapan i-celebrate tayo lamot sugin nyo another syempre in 10 years time 60th tapos no kinalama masin tayo nanang niya amin celebrate tayo nanang after every year
basta nanang di kayo nanang yakin malaruan, mampasensyaan kila no antoy kin talagang untan masabi mi suuntan niya umasikan undakulaw kami katon kin manaruan kayon lanang kayo mambabago basta salamat and we love you. Oh Mark, what's that? What you got there? Alright, is that for them? Mom and Dad, that's for you after your celebration, the big Yakult and the Goodbye Philippines, or the small version of Goodbye Philippines from Mark. We love you. Goodbye. Bye. Hi Miles, hi Josephine. We're shooting this video live from your cellar in Pangasinan. I've come all the way from Australia and I'm honoured to be part of your 50th wedding anniversary, and I wish you both many happy times together and many more happy anniversaries. Bye for now. Happy anniversary, Grandma and Grandpa. I love you guys so much. Thank you for all the stuff that you've done for me and Brian. I love you guys. Happy 50th anniversary. Yeah. Wait lang. Go. Hi, Lola, Mami, and Lola Miles. Happy 50th anniversary. Sana masaya kayo sa prepare naming wedding for you. And thank you sa pag-aalaga sa amin simula nung pinanganak kami hanggang sa ngayon. Thank you sa mga toys na binigay ni Lola Miles nung nasa Saudi pa siya. Tapos sa Lola Mami, sa lahat din ng binigay niya for me. And sana lagi kayong masaya, tsaka sana matagal pa kayong mabuhay. Yun lang. Anyway. Hi Lola Mami, Lola Miles. Happy 50th anniversary. Thank you po sa lahat ng mga binigay niyo sa akin and congratulations. Sana humaba pa yung buhay niyo and magpatuloy pa ang inyong pagmamahalan. Game! Say, I love you. Love you, Lola! And Lolo! Game. Lolo Miles, Lola Mami, happy golden anniversary. Sana magtagal pa kayo dito kasi madami na kayong binigay sa amin, yung mga pag-alaga niyo sa amin, sinusundo niyo ako dati nung bata pa ako. Tapos yung mga happy moments, sana dumami pa yun. Ingat kayo lagi, God bless. Thank you po sa lahat. Happy 50th anniversary, Lola Mama, Lola Mas. Thank you for the love and care that you gave to us and your grandchildren. And have a long life and wish you more luck. Happy 50th, Lola Mami, Lola Mas. Sorry I can't be there in your celebration, but I love you both so much. So then. Happy 50th anniversary, Lola Mas and Lola Mami. Love you both and best wishes. Hi Lola Mami, hi Lola Miles. Happy 50th anniversary. Thank you for taking care of me my whole life and best wishes to you both. I love you. Happy 50th anniversary.